kasih ni roha dot dame nasian di bata amata dot sian Yesus Kristus makdongani hita. Amin. Hata ni di bata nagabi turpuk ojahan di ari sadarion Kamis 21 April 2022. Ima nani enet sian Yesaya 56 ayat 8. Odo hatani Tuhan Jehovah na papungu akan ang marserak sian Israel. Papungokku dope tu ibana halak na asing lobi sian akan nang pinapungu tu ibana. Ido sahatna. Roha na panguluhon hasadaw. Dongan sahapur siaw. Isedo na lomoan rohana di perpecahan nang di perbulatan. Datu ngadong seliling na hipas dope pamikriyon nang partot diota. Alay tupe songoni say jupang dope di nguluta jolma na olo pajongjong perbulatan. Parpocahan. Disadari manang daw adong do olo jolma lomo rohana asa ganggu hasa daun jala tubuh perpecahan. Dongan sahapur siaw akan ang pinilit ni debata guaran namay bangso Israel. Alay dada bangso Israel perdagingon nanayang dohonon na disi alay bangso Israel partot diot do batak pehita alay bangso Israel ni debata do hita alani hapur siaw tak. Artina saluhut bangso na manangihon, mangulahon, dohot makahungluhon, hata ni debata, dohot pajuwon na, ginuaran may bangso ni debata. Ay debata na universal do ibana, madjakon saluhut bangso na manguloy ibana. Merhite turpukon patardo asi rohana na papunguhon bangso na marserak. Asa naing pasadahonon na dihajongjongat tape lumobi dinarap gabi bangso ni debata hita marhiti pajuwon na ikut takas marohatta gabi roha na panguluhon hasadaw roha na papunguhon na marserak pajongjokon hasadaw ikon mangulu mahasadaw roha na papunguhon di tonga-tonga ni ngulu huria keluarga, masyarakat nang bangsot ta. Asa tarida ma di perdalanan ni nguluta sibuan misi merhite roha pasadahon. Unang gabi balik sa si perbulat-bulat kita. Molope jupang dihita akan amar soal unang manyan. Gabi manat bayi persoalan. Manang pabagason parpocahan. Gabi lam sursar, gabi lam pocak, alay si buat dame mahita, si buan hasadaun mahita diganu parpunguata nang humaliakta. Dongan sahapur siaw, ikubui do busar, busisaw, pakilalatta, molo taida perbedaan, manang perbulat-bulatan. Molo pedang tolap tapasadahon, naumotik na, dang menebay persoalan jala tatangyak kon ma hasadaun na asa jongjong perpunguanon nang hasadaw ay ido na hinalomohon ni debata. Amen. Horas selamat beraktivitas madihita saluhutna.